Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mwe wa Mbenda, no wĩmbĩte kamwana kala ka kũya Ũkambanĩ. Na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yĩtĩtwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV. Na ũmũnthĩ in the building, nĩna mna fulani wethĩ kwĩtha tũkũna story nake. So mashabiki maitũ, tafadhali, etha ndũ subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene, semba ũsubscribe. Subscription, by the way, ĩthaa free. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa anytime to upload something new, by the way, ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. So, ona ndikwenda kwananga much of your time, nenda nambe ũmũnenga kamwanya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũkethya na amũtavya ũndũ wĩtawa, lakini nĩsĩ mashabiki, nĩsĩ nĩmũmwĩsĩ. Anyway, so karibu sana mweni waitũ. Shukran. Asante sana. Ah, wĩ nesa, wĩ nesa kase. Asante, asante. Secret nĩ kyaũ ĩndĩ? No Ngai. No Ngai. God, mazee. So, kwa masyĩtwa, tavya mashabiki masyĩtwa, nĩtwĩsĩ nĩmakwĩsĩ, lakini introduce kũla mai. Masyĩtwa makwa nĩtawa Wendo Mwalili, lakini andũ maingĩ mambĩsĩ Mwalili Junior. Yes, sir. So mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior. Mwalili Junior, by the way, nĩ mwini wa mbathi, mbathi syaku nĩ sya kũmũtaĩa Mwĩaĩ kana nĩ mbathi sya benga kana nĩ mbathi sya mũthemba mwaũ? Mbathi syakwa nĩ sya mothuthyo na motao. Mothuthyo na motao. So, anyway, so mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior ethĩĩtwe by the way aimwinĩa mbathi vaya. So tafadhali, mashabiki maitũ, etha nĩ first time ũkomana na mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, nĩkwatie katika YouTube, semba katika YouTube channel yake. Twĩke ũndũ twĩkaa mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene. Team ĩtwa Team Premier. So, Team Premier, tũsembe vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maitũ nĩ twa subscribe. Alafu pia mwĩthukĩĩsye mbathi ila wĩthĩĩtwe aimũkũnĩa vau, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ na mwĩie, the only support we need nĩ kuma Ũkamba, na itwĩsĩ Akamba mwĩ andũ ma vata piũ. So, eka tũkũne story nake nĩ kenda tũtavye mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior nũ. So, Mwalili Junior nũ? Mwalili Junior nĩ artist, producer, mũthaũki wa ngitaa na mwini kuma Ũkamba. Oh yes, na mũsyai kaa bado. Mũsyai bado. Mũsyai, so mashabiki maitũ ala masasya, oh, Ũkambanĩ, oh, wasanii, hey, mwewa Mwalili Junior, by the way, nĩ mũsyai, so tũnenge asyai ndaĩa, ona kwa mwĩsĩ nĩ ũmwe. Anyway, so karibu sana mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior. Asante sana. Mũsyĩ nĩ ngalĩko ĩva? Mũsyĩ nĩ Kitui County, ngalĩko sya Mĩw'anĩ, vandũ vetawa Nzatani. Nzatani. So mashabiki ma Nzatani, ona kwa mwĩsĩ, numĩte u vandũ, na vau wavika Mĩw'anĩ, na vau ũtheete o vandũ, eh? Mashabiki maitũ, ala matwĩsĩ, by the way, katika comment section, twĩthe tũineenania, na ĩla wasoma na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, kana twasoma naku. Yaani, katika comment section, wone kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya kana nĩtwa confirm. Tũ confirm andũ pia, no twaendie school. Anyway, karibuni sana. So, mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, katika family yaku, umĩte katika family ya mũsyĩ wa mũtumĩa wĩtawa ata, na kwenyu mwĩ andũ meana? Numĩte family-inĩ ya mũtumĩa wĩtawa Mwalili Mbuthia, na family-inĩ itũ twĩ mamwana ana na mwĩĩtu ũmwe. Wĩ wa keana katika family ĩsu, wĩ last born, by the way. Ninyie navingie kyathĩ. My last born, ũmũnthĩ wĩ fully represented nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. Na nĩ mwewa Mwalili Junior, by the way, kwoo nĩ mavĩsĩ ana na mwĩĩtu ũmwe. Nĩenda wambe ũmatinĩa mũno. Nũndũ no nĩsĩ nĩmaĩsa ũkomana na interview ĩno. Wa mbee etawa Mwendwa, e ngalĩko sya Ũtawala. Wa kelĩ nĩ Mwange. Na wa katatũ nĩ mwĩĩtu etawa Faith. Na wa kana nĩ etawa Shadrack Mũuo, na ninyie yu wa mwisho. Yes, Shadrack Mũuo, na kwĩ nĩkwĩsĩ, nĩkwĩsĩ. Anyway, nĩenda wambe ũtinĩa dad na mama, nũndũ no nĩsĩ me vandũ makusĩĩsye, nĩnĩsĩ movoyaa, by the way, movoyaa mũno, so no mpaka twambe ũma recognize piũ, twambe ũmatinĩa. Dad etawa Frederick Mbuvi, namũkethya mũno, na mama etawa Beatrice. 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 So, dad na mom, nĩenda mũ confirm katika comment section, kana mwĩi ũno nĩ mũtũmĩwe kĩndũ nĩ mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, nũndũ nĩwĩthĩĩtwe, by the way, ayĩka nesa kũya katika mitandao, na no twĩsĩ ndwĩsa kwĩka nesa katika mitandao, no ũkethĩa mũvuko ndwĩ na kĩndũ. So, nĩwaĩle ũ confirm kana nũtũmie kĩndũ. No wĩkasya kw'oko. Yes. Ũtũnga ũkaimba ngalĩko ĩsu. So, mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, wasyawa vaya Nzatani, mwaka ũla tũtakwenda ũmanya, maisha mailye ata? Maisha na iwo kawaida, sukulu, kanisani, ndĩthya. Ũrivovea o sukulu, kanisa, ndĩthya. Vau o kwĩana, ũmina primary, high school, ũlika ũkũna kĩndũ nesa ũmina. Alafu yu college and all that. Yeah, Primary wasomeaa va? Primary nasomea Nzatani Primary. Nzatani Primary, nĩtwĩsĩ ve ũla wa your best friend, one of your best friend back then, nĩkwatĩ myaka mingĩ. Nĩsĩ ndũlea kwĩtha na kelĩtu kamwe kaĩ your best friend. Na kamwana kamwe kaĩ your best friend. Matambue, matambue. We, taitene. Nĩsĩ. Nĩsĩ. Ndũlea ũlilikana. We. Nĩ tene, nĩ tene, ame asu ndĩsĩ kaya kũmalili. Tũkethesye mũtũi, tũkethesye mũtũi, mũtũi ndũlea kwĩthwa mwĩsĩ. Mũtũi wa mũsyĩ. Yes. Ve jamaa wetawa Aleki, Alex. Ũsu twasomie nake mpaka high school. Ũla preso. Eta, aye, aye, ti preso, preso, eta Alex, jamaa wa Alex. Best wa mama. Okay. So Alex nĩwatiwa mũno nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. Tũtanaendelea mũno, mashabiki maile kũkwatya va katika social media handles? Social media handles, Facebook nĩtawa Mwalili Junior 1. YouTube the same, Mwalili Junior 1. TikTok, Mwalili Junior 1. Instagram, TikTok, Twitter. Instagram nĩtawa Wendo. Wĩsĩ, kamina ve mwana wakwa wĩtawa Wendo, na ĩsyĩtwa yĩ ya Wendo, by the way, nĩyĩthĩĩtwe yĩ confuse andũ nũndũ Wendo, kana kaku nokete Wendo, maybe kavĩsĩ, kana kelĩtu. Nĩ ĩsyĩtwa o unisex, no wĩte o anybody. Wendo. So, ũmũnthĩ twĩna Wendo katika kweli. Oh, Wendo no mwĩte Mwalili Junior. Yes. Nĩwe tuendee na kuna story. By the way, sema vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior. Ena wathi ũnethĩwa aimũkũnia wathi vau, yani wathi wĩthĩĩtwe ũitesa vau katika mitandao, wathi ũnethĩwe yani wendee na ũtrend. Na nĩkwatya bado no wendee na ũtrend. Na wathi ũsu, o kwa mĩtũkĩ no tũkwĩtha aũtũtavya nĩ kyaũ kĩnatumie aina wathi wa mũthemba ũsu. So mashabiki maitũ, ekalania naitũ. Etha tũkwatĩĩte vaya katika social media handles itũ twĩtawa Ekai Tũnene. Wathi katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter, katika TikTok, twĩtawa Ekai Tũnene. Nyie nakwa personally nĩtawa Robert Mue katika social media handles. Tũnene nĩvo mashabiki maitũ nĩkenda wĩse kwĩthĩa etha wĩna mũkũlyo ũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior nĩwamũkũlya nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa kana tũkũnĩte maũndũ barabara kabisa. So mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, Yes. Woka wamina sukulu onesa vaya Nzatani Primary, na nĩwafanikiwe kũthi secondary, na secondary wasomea va? Ĩĩ, naendie secondary. Na naendie Mwingi Boys, ĩtawa Karambĩ. Yes, mashabiki. Mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior asomete Mwingi Boys. Mashabiki maitũ ma Mwingi, ũmũnthĩ mwĩ fully represented. Yeah. Mashabiki ma Kitui, mashabiki ma Machakos, mashabiki ma kũndũ kwĩtawa Makueni, mashabiki ala ndolawa nĩmo, mashabiki ma vandũ vetawa diaspora, ala vena ala mashabiki ma kũu Ilovi ala matenũkaa ta mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Anyway, mashabiki maitũ kũla nĩ naitũ vano. So, ũsomete Karambĩ? Nĩsomete Karambĩ na navika kwĩ nethĩie o makai. Wewe nĩ wa jamaa. Ala manzũvĩaa ngalĩko isu. Mashabiki maitũ. Vathi Karambĩ kwaĩ kũthũku. What do you mean? Karambĩ sukulu ĩsu. Walikaa kũu ũkew'a metho ĩkwenda kwĩtĩka. Yaani itawoka. Ĩ sukulu nzeo ĩ sawa, lakini maisha ala methaa wĩthaa, we. Mashabiki maitũ, producer nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa wĩse kwĩthĩa nĩwatwĩkĩa tũvisa twa mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior Secondary School. By the way, mwone, pesa ni tamu, pesa ni mzuri. Pesa ni mzuri. So, nĩmũkwĩthĩa mũkona visa vau katika video ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwamanya mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior ndanoka Ilovi ĩilye ũu, aumĩte vaasa mũno. So, maisha ma high school, wasema ĩna vinya? Maisha maĩ vinya, lakini ndiw'aa mũno nũndũ na mwĩthĩi. Mwanzũvĩanga kidogo. Yes. Wĩsĩ ĩvinda yĩu ĩla kwethĩaa normalization, ĩla wew'aa ũkũrũtũ nesa nũkwatwa. Yaani wavika we, mũsyai wauma avika wĩw'a methoi, nũndũ mbeseni ya mboli. Ngũa wĩ mpya sya mbothi, yani, uwa maisha mambo sense. Ukaribishwa. Nũlilikana vaya kaniti ka jamaa. Etawa Mwema. Jamaa wetawa Mwema. Etawa Mwema. Nũlilikana vau ngengele ya ũthi kyai kya saa 4 ya kũnwa, ũlonu kaniti kau ketha kaovalũnĩte. Etelae kũnwa. Ya kũnwa ũtwĩthĩa vau katũikie. Anyway, big up andũ onthe ala masomea Mwingi Boys, nĩ ũmwe, by the way, ambo recognize andũ elĩ atatũ masomete Mwingi Boys twasoma namo. Mũndũ wa mbee nĩ wĩtwa Pius, kana Pius Mbuvi. Pius Mboko, Pius Mboko. Etawa afisa. Ndĩsĩ kana ũlilikana mũndũ wetawa Eric, Eric Mapengo. Mapengo nĩ mwĩsĩ mũno, Mapengo nĩ mwĩsĩ mũno. Mapengo nĩ mwĩsĩ mũno. Twĩkũlwa nĩ mũndũ wetawa Inspector, nĩmwĩta Inspector Peter Kivunzi. Peter Kivunzi, yes. No mũlilikana mũno? Mũno, ama mavaya jambo. Ma jambo, na vau vandũ mũswani na vau. Anyway, naku no ũtinie andũ elĩ atatũ ũtũmĩtha. Mbuvi, nambĩa Mbuvi, ũyũ aĩ, ũyũ etha MC, by the way. Mbuvi. Etha MC Mulwas. MC, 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 ĩla ya syathĩ. Ĩla ya syathĩ, akũnaa syathĩ. Ekĩte ũti mũno mwana ũsu. Aha. We, Karambe kwa ya maingĩ. Kanyenyea, Kanyenyea. Nũlilikana jamaa wetawa Kanyenyea. Nĩ kũle masoma nake. Nĩ familia, lakini ve jamaa wetawa Makulu. Makulu, yes, Makulu, Makulu. Athaũkaa football mũno, mũno piũ, na nĩ kũle matuka no thaũkaa na kaunti, yes. Na mwana inya Ngungu. Yes. Ve awa makai bue. Aha. Vai aingĩ, by the way. Aha. Aingĩ. Karambe ethea sawa. Onesmus Mwangangi. Ones. Ones. Yeah. Andũ, wĩsĩ mtavasya andũ ngũme yaĩ. Andũ maumaa kũasa. Mũno. Na ikone tũng'arĩ tũu tũikĩa, sitawa nini, rackets, makona tumĩte kũasa. Na ningĩ ti maona visa. Visa nĩ mona na nĩwĩsĩ no nĩmatavisye vano ngamea, nĩwamina wiki ilĩ ũtanamba. We, nakwĩa maisha ma Karambe. Nĩ kũtena kĩw'ũ. Na nũlikana, nũndũ waĩ wa scout. Naĩ wa scout, yeah. Na nitho twanengawa wĩa wa ũthambya matangi. Likana mũthenya ũmwe ũthambie tangi. Nawe tangi isu, vau nĩvo vena kĩw'ũ kĩla tũnywa. Yeah, lakini ũlikĩte. Lakini walika vau nthĩnĩ na twavethĩa mũnyama. Ũkana weta. Twavethĩa mũnyama waĩ vau na vethĩa mũnyama ũsu no tavi na matukũ. Wekala vau lakini wethĩa kĩndũ kĩna mũyo mũno. Itaongela flavor. Anyway, shabiki wa ile katika comment section, nĩenda mũtũtavye experience ĩla mwakomana nayo, maybe wĩ school, wĩ high school. Ndĩkwatya high school nĩyo yaĩ, nĩ tayo yatũmentie twĩthĩe andũ ala twĩ. Na yatũ harden. Nĩ yatũ harden. Ĩno maisha yu male kũka vamwe kũkũna proper. Lakini yu nũndũ ve vandũ wekiwa alignment kidogo. Aha. Whether you are harden, ye wĩ sawa. Aha. Ikikuja unaikubali. Vekala ũkwĩtĩkĩla. Na iwĩsĩ, ve kĩndũ kĩmwe kĩthĩtwe kĩizumbũa mũno na kĩthĩtwe kĩitumanĩthya na makũlyo maingĩ. Twĩ high school, lĩu ũla twaĩsaa twetha twĩkĩĩtwe tũ paraffin kidogo, na mwĩa complain ya. Vetha, ndĩsĩ kyaũ kyatuma aũme mata complain. Ĩtawaĩ kamũtĩ kaĩ vandũ. No ũwe mauta lakini ndũneena. Ningĩ yu ĩneena wasya ata? Ndwĩna evidence ya mauta mevo, lakini nũmew'a. Nĩmosama, lakini ndũmonania. Nĩw'o mwana wete. Yu nake ndino. Kana principal. Yes, yes. Yu ndino oneka kũmwĩa lĩu wĩna mauta. Ũkesolea we, ũlĩ. Ayo mothe nĩw'a nĩvũnie ndũya. No ĩkwani, nũndũ yu mũsyai wĩvĩte mbesa. Naku kwasya ndũya, ndũya. Ĩĩ, naĩw'a ĩloya. Kwĩlikana yu experience yakwa mũthenya wa mbee. Navika high school. Andũ maũraũka kwakya saa 10 mathi. Ĩĩ, mathi. Mambo yu nokie, yu nokie yo, no, naamũka nĩthi va. Ndinooka mbethĩa. Dino, mashabiki maitũ, mashabiki maitũ, ũsu kwĩtwa Dino, aĩ principal. Twamwendete vyũ, by the way, rest in peace. Yeah. Nĩwatũtiie na athi ũthũmũa. Lakini aĩ principal twendete vyũ. Twamwĩtaa Dino. Aĩ principal wa kĩndũ vyũ. Ĩĩ. Principal ũkĩwa mpaka na alimũ. Mpaka alimũ momũkĩa. Yu nyewe kwĩ nakoma, kwakya na maĩ preps, yu nĩthi va na nokie yo. No kana ethĩwa ĩtilu. Na nasembie kĩlasinĩ nĩkĩte kĩsando kĩmwe. Kĩngĩ ndĩsĩ kũkya. Ona ndiatina kũkĩmanya. Ũu. Mpaka kĩlasi. Ũyũ nĩka. Ame me kĩlasi. Andũ makwatie ũtheka. Yu ta nĩlikĩte. Sati nĩngwĩkĩa. Nĩna sando ĩmwe. Oh, mashabiki maitũ. Tolono nĩ mũtavisye, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, na Mwalili Junior, by the way, nĩ artist. Sema vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, subscribe, ĩthukĩĩsya mbathi ila wĩthĩĩtwe, by the way, aimwinĩa vau nũnamwinĩie wathi ũseo mũno wĩtawa Historia, na nĩ wathi ũendee na kwĩka nesa mũno. Tafadhali, etha ndwĩkĩte challenge ya wathi wa Historia, tafadhali, ndĩsĩ wetelete kyaũ. O kwa mĩtũkĩ nĩtũkwĩtha tũi recognize andũ ala manĩthiwe mayĩka wathi wa Historia challenge. Kana tivo? Mũno, mũno, mũno. So, nĩtũma recognize vano katika channel yitũ, kana katika interview yitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmweew'a mwĩ andũ ma vata, nĩmweew'a mwĩ appreciated vyũ. Tafadhali, tũsembe vaya katika YouTube channel yaitũ, twĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya, kĩĩ nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV. Na by the way, mashabiki maitũ masisya, look, ndĩsĩ look yitũ, look nĩ safi, nũndũ wa courtesy of Fabian Collection. Fabian Collection, by the way, nĩmo methĩĩtwe maitũ dress na masisya, by the way, tũendee nesa. Mena collaboration na Top Shop Collections. By the way, nĩwĩthwa kwenda iatũ, eh? Yani, twĩka delivery in all over the country. So, mashabiki maitũ, by the way, sino sitha original. So, etha nũkwenda ũneena namo, namba vau katika screen, nĩkwĩtha by the way ĩmwetea vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmwaneenania mo, mamwete delivery, mali safi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maũndũ, tũkunĩte maũndũ proper. So, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, no wone no tũteka ka experience kanini vano ka high school. High school nĩyo, vau nĩvo vai kĩzungumkuti, lakini Ngai nĩ mũseo. Twesie kũmina, twekasie. Yes. Twekasa mũno na twamina. O maisha momĩte. Nĩsĩ ngalĩko sya mwingĩ na kwĩkwĩsaa ũkaũka kidogo. Mũno, mũno. Lakini ndwekasa. But I think kũsoma na maũmũ asu, ũka ũharden nesa ũkwĩthĩa you know face life. Yes. Yu ndũmaalũka, yu twĩ sawa. We are ready to face life. Numa vu nathi ngalĩko sya Garissa. Nekala. Kũndũ ũkũmantha mbee wa kũndũ yu nasomanga, nasomanga numa katika frying pan, nalika mwakinĩ. Ũ mwakinĩ nthĩnĩ. Naĩ Garissa. Miaka kadhaa nasoma. I'm a teacher by profession. Wow. Nasoma namina. Na nathũkũma ngoko kidogo. Nathũkũma. Noma wĩanĩ ngũlika boda boda. Noma wĩanĩ. Ũndũ wĩ Ovaa, boda boda, eh? Ĩĩ, mũno. Ĩnda yĩ KMDK sya mota zikũ. Yes. Nathũkũmanga, nathũkũmanga, na unaweza kwa matena. Kwa hiyo Nairobi. Yu ti nyoyo. Experience ya ĩvinda ĩsu wathũkũma boda boda yaĩ ĩva? Ve story ĩendee vaya katika mitandao. Jamaa fulani nĩwĩkĩa kwasya, nyie ta mũtwai wa boda boda, nĩnĩkomanaa na challenges. We wakomanaa na syĩva? Ve mũthenya ũmwe, yu kana nũkene kana ne boda boda. Navũlũkie, it was on a Saturday. Anakua woria. Woria mũito nesa wa kũtumĩa. Lakini mo mese kwĩkalĩla mota eka kwĩle choo. Ele choo nakwa nokĩla. Nokĩla atua. Oka kuna nala mayo. Yu ya BDA yu mbesa ila syonthe nĩ save it. Tũmũtwae sivitalĩ ekiwe braces. Ngoja wavalũkya customer. Avalũkya customer. Awe mota neka nayo. Tio maũmũ ma maisha. Mashabiki maitũ, mashabiki maitũ, ma fans ma boda boda. Katika comment section ya ndo tũtalie nĩ challenges syĩva ũkomana nasyo. Saila ũthũkũma kana saila wĩ mawĩanĩ. Ve wĩ ote challenges. Vai wĩ ote challenges. Ono wakwa wĩ challenges mbingĩ nũndũ saingĩ tũkĩlesya twendea kwĩka interview stima siũpotea. Saingĩ wasyo kwa. So, ve wĩ ote challenge. Katika wĩa ũla ũthũkũmaa, katika comment section, nĩenda twĩthe tũineenany'a vo ũtũtavye nĩ challenges syĩva ũkomanaa nasyo. So, wavalũkya. Navalũkya woria wa. Lakini yu, nasisya nethĩa we, no sawa, nĩyo wĩanĩ. Ningĩ wĩanĩ, ndiokomana ona maũmũ. Na yu nakole boda boda. Watũmĩie mbesa ta siana ta kũmũitĩthya? Na ve majamaa mayo close twasangie ũu syana. Ĩsu yu ngalama isu syo sithe ya costly. Lakini yu twaminĩthya ũkyathĩ o nesa na ngewa ĩsu yathela na woria, ngewa ĩsu yekana nayo. Yathela. Lakini maetete thĩna. Ũsi mokaa monthe. Ĩĩ, methaa maingĩ. Mokie vyũ ethĩa kwanza menda ũmbũa. We. Nakwa yu nĩ wĩanĩ, nenda mbesa, na makwenda mbua. Ũikũkĩlya simũ ũkũnĩa best, ndwĩ na credit. Ati kwĩthĩa yu, ũkwona mũthenya watuka mũthenya. Mũthenya lakini kwa Kwatuka. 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 Lakini yu twamanage na ngewa ĩsu ya yu ũseo wa yaĩ town. Okay. Kwĩthĩa vona andũ angĩ. Na twĩtaa nywele ngumu. Kwa hiyo nywele ngumu. Isyoka syasya, mzee huku umejishikilia nini? Kũsĩ imokĩte membilĩlĩte makosa. Lakini twamanage na ngewa ĩsu ya yu no challenge ya maisha. Na wauma Garissa na wauma Garissa wamwĩie yu kũkũthandĩka mũsyĩ ũũ mũnene wa Ilovi. Nauma Garissa, na nauma Garissa noka yu Ilovi. Noka Ilovi nathũkũma ngo kũu, one, two, three. Na wethĩa yu nende nothũkũma no nende. Ndyaĩsotie ngita, o nende nothũkũma ngita. O ila ya mazoezi ila sya kawaida, ndyambĩĩte kwina kana kũvingũa studio. Wethĩa yu no zoezi ila sya nauma wĩanĩ, kũkwata kompyuta, ve wathi wini latest, wĩvundĩsya kũthaũka. Amba kwetela vanini, ve kĩndũ kĩmwe mashabiki maitũ matonya kwĩtha matesĩ na nĩw'o no matavya mũthenya wa ũmũnthĩ. Mwalili Junior ambĩĩe ũthaũka gitaa, ambĩĩe ũkũna gitaa e mũnini mũno. Nĩngũlilikana ũkũna gitaa kũya CU. CU, yeah. Ona ĩ gitaa ĩnene mbee waku. Na amekwata ũkethĩa kwanza yu ona ndyĩsĩ. Andũ ona nditamembene. Lakini nĩovu no, nĩona, nĩovu nĩna, naĩ mũnini by the way, nĩ high school na. Yeah. Na wamanyie ũkũna gitaa wĩna miaka yana? Ndililikana nũndũ yu nye. Wona yu ũkũĩva, ũndũ wa ũĩva, na kwambĩĩa ũthaũka o mũvĩla. Nambĩĩe ũu na ngitaa. Yu ndiũtavya namanyie mwaka wĩva, kana namanyie kuma ĩndĩ. Lakini yo ngitaa nambĩĩe nĩ mũnini, nambĩĩa nĩ onayo, nũndũ yaĩ vo mũsyĩ, ya box. Okay. Katika family yaku ve mũndũ ũngĩ maybe weesĩ ũkũna ngitaa, kana ve mũndũ ũngĩ wĩsĩ ũkũna ngitaa? Mzee wathaũkaa ngitaa, ya wani manya kwina mbathi sya kanisa. Ve bro wakwa, mabro makwa no mathaũkaa, lakini mavika vandũ makosa interest. Natiwa nĩ wendo, nende. Na ngitaa ĩla nambĩĩe nayo nĩyo nayo. Katika video yakwa ya historia, ve ngitaa ĩvu ya green. Okay. Sio ngitaa ĩla nambĩĩe nayo. Koka unanona ko bado. Bwana ko. Na nengwe bro ũsu wakwa second born. Okay. Wow, wow, wow. So, woka kũno Ilovi na wethĩa bado no ũkũna gitaa, lakini wethĩa mostly wĩkũna maybe churches kana kwĩ kũndũ kũngĩ wendaa kũna? Aiye, ndiakũna vandũ vangĩ. Nyũmba na church. Yeah. Wow. Mashabiki maitũ, o tondũ nĩnĩmũtavisye, ũmũnthĩ tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, na no tũendee na kũkũna story nake vandũ. By the way, ala matesĩ twathoma na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. He's a very good friend of mine, eh? Nĩwe kĩtumi mũnonia na post kabisa vandũ na ne andũ mamũmanthe, nĩkwĩtha what we ordered versus what we are getting here is something different. It's two different things, lakini nĩmũtavasya Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. So, ĩkalany'a nĩ mashabiki maitũ katika comment section, ũguo no mwana wau, by the way, twendee na ũneenany'a wau, nĩkenda mũtũtavye, mwendee na ũtũkwatĩa ata na mũtũkwatĩtye mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. So, ĩla wokie walika kũndũ Ilovi, nĩ challenges syĩva wakomanie nasyo katika mũtũĩle? Challenges sya maisha syĩthĩawa. Wethukĩĩsye wathi ũsu wa historia nesa. Ona ti ngewa yakwa nĩ weka, nĩ ngewa ya majority. Nũndũ ona wathi ũsu ĩla nawini, challenges mbingĩ ona nona andũ mawĩka challenge makũya. Nĩkĩ? Mũndũ no kũrelate. Nĩna highlight most of the things andũ mesĩlaa, common things ila ũtonya kwasya nesĩlĩe kĩĩ, nakwa nesĩlĩe o nakyo, onakwa no nesĩlĩe. Ũkwĩthĩa out of 10 people nũkwata around andũ thanthatũ makwasya mesĩlĩe maisha ma mũthemba ũsu. Ũka Ilovi ndwĩsĩ wendete va, ndwĩsĩ ũkakoma kwa ũkaĩsaa kyaũ. Na maisha metĩ, mokwokotha proper. Moku welcome, kwa ilo moko ya yu karibu. Na nĩũkũlya, katika video syaku nĩtũkwonete ũikũna video sya aini, aini ma gospel, aini ma secular, ũkũna kina Kĩmangũ, ũkũna, ndwesa kwĩtha na challenges sya wĩ mwana ũeetwe katika kanisa, na yu nĩwambĩĩie ũkũna mbathi sya mbenga. Ndwakomana na challenges? Okay, I believe kĩla nĩ nakyo nĩ talent. Kĩla nĩ nakyo nĩ talent, na talent syumaa kwa Ngai. Yes. Maybe na Ngai ũkesa kũnenge talent, na ũkwasya yu talent ĩĩ enengete, ndimĩtũmĩa. Ethĩa talent yaku no ũmĩtũmĩe kũkwata finance, you should use that talent. Nĩkĩ? Ngai nĩwe ũkũnengete with a purpose. Na andũ mengĩ mũno matũmĩte talent syoo na makaendeea maishanĩ. Kwoou nyie nĩmyosaa ta talent ya Ngai, kuma vala ve Ngai. Nĩmĩtũmĩaa kũmũtaĩa, na ngũmĩtũmĩa tena kũmanza kyaũ? Finances. Okay. Kwoou if ũthaũka, nũndũ benga ĩ style. Ona ũndũ ũtonya kwasya reggae, ũtonya kwasya R&B, benga no style. Kwoou ve makosa ma benga. Ĩtengemea wina kyaũ wakũna benga. Nũkwatya? Wathi katika keyboard, for example, ve style ĩtawa reggae. No ũtũmĩe reggae kũtaĩa Ngai. Kwoou ve andũ mekĩie mentality ya ĩsu ĩ reggae, ndĩthukĩĩsyaa reggae. Ĩla ũkwasya ndwĩthukĩĩsyaa reggae, wĩmaanisha kyaũ? Reggae nĩ style. After style, wĩkĩa kyaũ ĩ style? Ndeto ila ũkwĩkĩa syĩna vata mo katika society. Kwoou benga nĩ style. Okay. Na ve ũthũku wina benga. Nĩtengemea wina kyaũ wathaũke benga. We kanisa wagusĩa story ĩsu. 2 weeks, around, I think ni 3 weeks, kana ni maybe wiki kadhaa sinavĩtie vau, mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi, a very good friend of mine, na nĩkwatya nĩ one of your mentors. Yeah. Nũneenekie aina wathi vau na wethĩa nũkwasya aini ma gospel, matukũ aya mwĩkie kwina gospel, mwina benga na mwina mbathi sya kĩmangũ. What is your take on that? It's true, ana pointed out the fact, na I think ona kĩla mũndũ nĩwonete Ũkambanĩ. Ndwĩkwenda ũjudge, lakini nĩtũkosete aini ma gospel, ĩla true gospel, ĩla true gospel nĩtũkosete. Na kĩla Alex ũnekie nĩ kũpoint o kĩla kĩsĩkĩe na kana andũ nĩmasenzetie. Ala manatwinĩaa mbathi nzeo sya ũmũtaĩa Ngai syatwathima, aingĩ nĩmasenzetie yu kwĩthĩa most of it nĩ entertainment, na ti, ndĩ na ũla ũtheu wa gospel. Wĩsĩ gospel ya associatiwa na ũtheu wa Ngai. Kwoou ĩsu nĩkosete katika gospel ya Ũkambanĩ. Kwoou anaĩ right na onakwa I support such, na nĩ wake up call to ala meĩtaa gospel artists masisye wĩthĩe at least wethĩa vo vandũ ũnaĩtye nzĩa na wathi ũsu nũnakũgusie. Wĩsĩ ĩla wathi ũsu nalekilwe vo vandũ ũnagusie personally, mũndũ aĩle kũsenzya. Yeah. We watũtavya watwĩa mbathi ila ũkwina ti, ndũkwina gospel na ndũkwina secular, wina mbathi sya motao. Yeah. Maybe in future nĩtũkũ expect wĩse ũtwinĩa ka gospel kamwe, kana nũkwĩsa kwĩthĩa wina gospel? Gospel no nini, nũndũ ũsu nĩ wathi wa ũtaĩa Ngai. Nye, kĩla nĩ believe yaani, naĩle kwina, naĩle kwĩka kĩla kĩtawa clean content. Kĩndũ clean wĩthĩe. Na ininĩte by the way gospel. Katika YouTube channel kyakwa ve mbathi sya gospel. Ve mbathi sya gospel. Wĩsĩ twĩsĩ, maybe ve kamwe ũtonya ũtũkuzĩa ka chorus vau ũkethĩa ningĩ mashabiki no ma confirm. Naĩle ũsisya kana ngũlilikana. Ve wathi nainĩte wa gospel. Na ũngĩ o nainĩte o ta ũsu wa Alex. Nĩ corrected o aini asu ma gospel. Na syĩvo katika YouTube channel syakwa wasisya ve wathi wĩtawa Let Me Check. Nĩkwĩthĩa yu nũnokie, ve Nguma na Ngatho. Nguma na Ngatho, okay. Nguma na Ngatho nĩ wathi nainie wa kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩnengo kya kũthaũka ngitaa na kwina na ũima wa mwĩĩ. Kwoou, that is a gospel song, nũndũ wendee na praise Ngai. Yes. Ve wathi ũsu ngũweta, na correctĩte o aini asu mokamba nĩtawa Iting'ĩ na Itimba. Iting'ĩ na Itimba nĩ, iting'ĩ ĩmaanisha wathi ũte hit. Okay. Ĩla Ũkambanĩ andũ masyaa nakũnie kating'ĩ, ĩmaanisha ti hit song, no wathi tu. Aya, itimba ĩ, na maanisha ti kũumana na awetaa kana wasisya mbathi mbingĩ sya gospel. Especially side ya ladies, ona kau ve jamaa ũngĩ ũkie o kya nĩ kona, ndiũmweta. Ndiũmweta. Ĩmaanisha ĩtamafocusĩte mũno na ũtwonia what they have. What their mamas gave them. What their mamas gave them. Makolwa mũno twenda ĩ message. Nũseo kwĩthĩa wathimĩtwe na mwĩĩ mũseo, na ũmbe mũseo, na kwĩkĩa ngũa nesa, lakini wethĩa wathi waku ti hit song, yaani ndwĩna message yĩna ũito nesa, na ĩ video ũfocusĩte mũno na ũtwonia how you look, na ũla ũndũ wĩsĩ ũsũngĩthya what you are given. Nona vu kidogo nĩtatwaĩte nzĩa. Nũndũ mostly gospel, wathi wa gospel nĩwotaĩaa na watũngĩa Ngai mũvea na wakumya Ngai. Lakini ĩla mũndũ ũkũsisya video yaku wĩthĩe nĩwambĩĩa kũũtamani, ĩmaanisha wa send the wrong message. Na amwe ta mekaa ũu intentionally, kwanana na woni wakwa. Yu kwĩthĩa wathi ũsu mũndũ asisya, ĩ focus nene ti ĩ message. Ti message, yeah. Na ĩ video nayo amĩsisya, ti ĩla ũtonya kwasya nĩ video ĩna ũla ũima wa video ya gospel song. Yeah. Kwoou yaĩ o a way of correcting them. Kwoou ve nguma na ngatho, na ve itinyie na itimba, syĩ katika YouTube channel yakwa. Aha. Yeah. Na nĩ kyaũ kĩnatumie wina wathi ũmwe waku wa historia, nũndũ nĩ wathi, by the way, wĩthĩiwe ũyĩka nesa vaya katika mitandao, na nĩ wathi andũ mawĩtĩkĩlie piũ, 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 na wethĩa nĩ wathi waete mathĩna kũya katika mitandao. Nĩ kyaũ kĩnatumie wina wathi ũsu? Kĩndũ kya mbee namba ũtũngĩa mafans mũvea mũno nũndũ wa kwĩtĩkĩla wathi wakwa wa historia. Actually, nyie ndyeesĩ kana wathi ũsu ũka trend na nesie kwĩw'a kwanza TikTok ũtrendĩte vyũ, ũtrendĩte vyũ. Ndinaĩ mũndũ wa TikTok before then. Lakini nesa ũlika TikTok, nambatĩtye ũu no wathi ũsu, wathi ũsu. Ĩmaanisha andũ nĩmanetĩkĩlye kĩla nainie. Na mũno mũno, kĩla nĩnoonie andũ manetĩkĩlye nĩ nũndũ imo relate na kĩla nĩnainie. Ĩmaanisha kĩla naweta nĩ kĩndũ andũ mo relate. Aingĩ mesĩlĩte, o kana ũkwĩthĩa no wĩsĩ mũndũ wesĩlie, kũu no relate. Tu kĩla kĩnatumie nina wathi ũsu nĩ kwĩthĩa nĩ ta a way of ushering myself to the industry. Wambe kũelesya andũ nũũ kĩndũ kya mbee, andũ momanye. Andũ mambe kũmanya nĩ ũũ na historia yaku ĩilye ata. Kana mũndũ akwona wĩthĩe nĩwĩsĩ jamaa ũũ, ona vate interview ambĩĩte vaya, akamba tu, akamba tu, avikĩte vaya. Aha. Yeah. Na wathi weekĩka, woneka wa perform nesa mũno. Maybe ndĩsĩ kana no wĩthe na record ya andũ elĩ atatũ manethĩwe mawĩka challenge vaya katika TikTok, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ wa ma appreciate nũndũ nĩmũtavasya kĩsese kĩĩ nĩ kĩla kĩsese, by the way, kyendetwe na andũ aingĩ piũ, na ithyĩ vano yani twĩka ku appreciate each and every single person nũndũ nĩtwĩsĩ mashabiki maitũ mũtevo, yani twĩtha tũvikĩte vano tũvikĩte. So mashabiki maitũ, o nĩendee no mũlilikania, twĩ kĩlungu nĩmwendete piũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavisye etha ndũ subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene mbaitũ, just make sure that you subscribe. Kũ subscribe wĩthaa free, by the way, it would charge you anything. So subscribe, comment katika comment section, ũtũtavye, by the way, ma view ma, yani ũtũtavye mawoni maku, na ũtũtavye pia ũendee na ũtũkwatya wĩ ngalĩko ĩva, na ũtũtavye etha ve na mũkũlyo ũkwenda ũtũkũlya, by the way, make sure nĩwatũkũlya vaya katika comment section, na kũte tũtendete mũno, by the way, nĩtũkwĩtha kũ appreciate na tũ recognize mashabiki maitũ. So mashabiki ala manethĩwe maina, maika challenge wathi wa mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, wathi wa historia. Nĩenda wambe ma shout out pala andũ elĩ atatũ. Ĩwe andũ manĩte challenge mũno actually. Ona ndisotala ngamina. Mũndũ ta Mũtĩsya Maweu. Mũtĩsya Maweu, yeah. Ve madam wĩtawa Rems, Mama Lira. Pia yeye ameifanya sana sana, namshukuru. Yeah. Andũ ta Sweet Maggie. Sweet Maggie, yes, my boss. Madam ũngĩ, the one I was telling you before. Andũ mekĩte challenge kwa wingi. Na I appreciate all of them. Na othe andũ wĩkĩte challenge ĩsu bado, hiyo song bado inafanya vizuri. Enda wĩke challenge, na ni mention, yes, Mwalili Junior One katika TikTok. Yes, sir. Kũla nĩko kwĩthĩwe kanethĩwe kaĩ kanesa. Na nĩenda ũtũgusie oka. Tũgusie o vanini ũndũ kana wathi kaendaa nĩkenda wĩse kwĩthĩa andũ nĩmamanya, by the way, twĩna Mwalili Junior in the building. Ve part ile andũ mendete mũno. Ĩĩ, ĩsu tiyo tũkwenda, ĩsu onakwa tiyo ngwenda. Ĩmwe nĩ yeloli ya mũthanga. Ĩĩ, kwanza vau. Na ve angĩ mendete wana kwa mindo. Kwoou. Vawa kwetu ũndũ. Nge ya mwaitũ nĩthi Lovi kũmantha. Akambĩta akangathima, na ngauma ngaenda. Ngeswĩla ĩlolinĩ ya mũthanga, nũndũ fea ndyaingwa, mũlolongo ngalekw'a. Nakomie ivandanĩ mwai mũima, ũkomo ũtoneka, saa ingĩ nakwĩthaw'a. Nathĩnĩie mũlolongo mbaitũ, kyaũya kĩtoneka, nakosa no kũĩa. Alafu yu ve part ĩsu ĩngĩ ya Wewe mashabiki maitũ nambĩa kwĩtha emotional. No, it's such a good song. So mashabiki maitũ, by the way, ethĩwa ndũnesa ĩthukĩĩsya wathi wa historia, sema vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior. Nĩkenda andĩka Historia by Mwalili Junior, by the way, nũkwetwa wathi vau, yani ĩthukĩĩsye wathi ũsu. It's such a good song, it's such a clean content. Ũũ nĩ ta wetu kũsomũnenga kĩla kĩlunga cha ambassador of clean content. Tũmene nani, tũmene Misengo. Misengo nĩ tũkũ appreciate ya mũno. Katika industry ĩno ya entertainment, ve andũ ala maybe role model, kana ve andũ ala methĩĩtwe maikũ support mũno. Maybe mevo. Ĩ, mevo, ve, ũ grow na ũlika katika industry ya music, lazima kuna mtu tu you look up to. I look up to mũndũ ta Alex Kasau. Nĩ vata nake nũndũ wa uniqueness yake na consistency. Nĩ vata na mũndũ ta Maima. Maima nĩwĩsĩ wĩkala na andũ. Nĩ vata na mũndũ ta Ken wa Maria. Ken wa Maria nĩwĩsĩ na discipline. Nĩ vata na mũndũ ta Kativui. Ekalaa maisha matesĩ. Ekalaa maisha matesĩ. Matesĩ. You, from everyone, ala top, I learned something from each of them. Bisengo. Nĩ vata na creativity yake. Nĩ vata na andũ asu onthe vyũ. Na from everybody. Ndiasya, I just look up to one person. I learn from every person. Kĩla ngwona naĩlo learn, vala wĩ nĩ learn, yeah. And I keep it and I use it. Yeah. So, mashabiki maitũ, by the way, otono nĩ university, ũmũnthĩ, by the way, twĩna mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior katika studio sitũ sya Ekai Tũneene, na no tuendee na kuna story nake. So, katika comment section, by the way, nĩngwenda ũmwona vau, nĩngwenda ũmwona vau, nĩngerese kĩthĩa tũkũnĩte maũndũ proper. So, tuatianie vaya katika social media handles, ya twĩa etawa, katika Facebook, etawa Mwalili Junior 1. Katika Facebook, etawa ata? Katika TikTok, Mwalili Junior 1. Zote tu. Instagram Wendo. Instagram etawa Wendo. Makũlyo asu atie kana yamo. Katika YouTube channel etawa Mwalili Junior. Nĩ Mwalili Junior 1 pia. Yeah. Katika YouTube. Yeah. So, tũsembe vau mbaitũ, tũatĩĩe mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. Nakwa nyie mbaitũ mwenda mbatĩĩe nyie. Tio mwĩmbĩsĩ. Nĩtawa Robert Mwe. Kala kamwana kakũyo kamani, by the way. Na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Na twende ona ũminũkĩlĩlye na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. Mwalili ve tũmwana tũnonie, okay, tisi tũmwana kana natumĩa. Lakini ve majamaa mũnonekie mũikũna wathi namo. Nĩ kyaũ kĩu unique wonie katika aũme asu wĩthĩĩtwe ũikũna wĩa mo na ala angĩ ũtaakũna wĩa mo? Okay, first of all, nambĩĩe nĩ weka. Nakũnaa nĩ weka. Navika o vandũ noona no ũseo. Nũndũ ve andũ angĩ ngwona mavika kĩla ngwĩka kana mesĩ kũthaũka ngitaa, lakini maĩsĩkĩe. Why can't I involve them? Na nambĩĩa na jamaa wetawa Kalina tene. Kalina, yes. Kalina na twakũna clip, na nona andũ mambĩĩa kwĩtĩkĩla. From there, yu nambĩĩa kũsisya o ala mena talent sya ũthaũka ngitaa, na andũ ala mo share the same vision, na ala matwĩkala nthĩ twavanga o kĩndũ twakũna. Na twakũnanga o na aũme na approach ya amwe na mone approach, na ngũmanenge platform. Na from there, yu wethĩa andũ mamenda mũno kĩla tũkwĩka. Na yu most of the clips ila tunathaũkie katika platform isu sinetaw'a na andũ. Okay. Mashabiki katika comment kuwa next twendangania. Na vala mo menona ta vena cost ngwĩnka, lakini wĩsĩ mashabiki metimetya. Yeah. Ola nĩnethĩaa ndonya reach katika asu manengasya ngwĩtya, makũka, na tũkũna kĩna andũ wona ma appreciate. For me, it was a way of introducing myself to the people. Andũ mambe kũmanya nũũ. Yu ĩnethĩe ĩ easier ĩla nainie wathi wa historia nũndũ andũ nĩmembĩsĩ already. Pengine wathi ũsu ũnaĩ ũtaĩ wĩke nesa, ĩkethĩa andũ matanambĩsĩ ngitaa. Yes. Kwoou, yaĩ a way of kwamba ũmanyĩka, nĩ kana yu from there, andũ methĩwe nĩumisye wathi, na ũnakũnaa ngitaa peke yake. Nĩmona mea makwenda ũmanya ũ wathi wa mwana ũsu ũilyĩ ata. Na andũ mawĩtĩkĩla na appreciate. Nĩnokie namba kũũngamya kĩu, lakini with time, nũndũ methĩĩtwe maoni push, no makwenda na sita benga sessions. Nĩmosienda. I have a plan nirudishe, na mashabiki makwa methe metele benga sessions. Yeah. Mũndũ kwĩtwa Mwalili, last, I think nĩ around 2 weeks, nũnonekie vaya Captain's Lounge, ũkũna, wĩna band yaku vau na wethĩa mũnaĩ na ĩvinda ĩseo. Nĩ kyaũ tũtonya kũ expect? Nĩ tũkũ expect kũkwona mũno katika clubs ũikũna those sessions, kana nĩ kyaũ tũtonya kĩla tũiki expect? Okay, my plan ti mũno mũno katika hii lavu. Plan yakwa nĩ mũno mũno kethĩa no ngwate syathĩ. Syathĩ o ii sya mũthenya, o Saturdays, mũndũ ona kyathĩ kyake kĩ ũshango. I have a full band yenye tunaweza kuja, tufanye all type of music, tutumbuizie watu wako. Yani, we have, nenda mũno kwĩthĩa mũndũ wa syathĩ more than kũkũna vilavu. Okay. That is my view. Yeah. Na evu ngũkũlye atĩ, ndũnetha na challenge? Nũndũ ĩla andũ manakwonie ũikũna club vaya, nũndũ no wĩsĩ club saa ingĩ syĩthaa syĩ associated na maũndũ mate maseo, ungodly things. Ndũnakwata challenges sya kũ challenge that you're not supposed to be in club? Ndwaĩle kwĩtha club ũkũna, nũndũ yu walika kũu twĩtha twĩkwona difference yaku na Vuusya Ungu, twĩkwona difference yaku na Maima, twĩkwona difference yaku na Katombi. Ndũnakomana na makũlyo asu? Challenges syĩthĩawa vo, but nyie nasya no ũndũ wĩkua ta mũndũ. Yes. Whether wĩtĩtwe vandũ perform, you can just get there the time unafaa perform, umalize utoke. Like, no wĩkue ta mũndũ, yes, ona wĩva. No wĩkue ta mũndũ ona wĩva. Challenges nayo vo, lakini ndikwenda kuineenea katika on air, lakini nye nina msimamo wakwa ta mũndũ. Nina msimamo wakwa ta mũndũ. Ona wambia va, kĩla ngwĩka vu itũ kyumaa ta team nĩva. Nũndũ Yesũ nake nĩwavulanaa na naĩ, naĩ. Ndiũmaanisha endaa kwĩka naĩ. Lakini ũĩ ta mũndũ wĩna principles syaku, kĩĩ ndikwĩkaa, kĩĩ ndikwĩka, naĩle kwĩka kĩĩ na nguma, I have no problem with that. Okay. Yeah. Wow, wow. So, mashabiki maitũ, twende nũndũkĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, nĩwe mwaini waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwalili, ve na ĩkũlyo ĩngĩ, mashabiki maitũ methĩĩtwe maikũlya, by the way. Walika katika industry sana sana ĩno ya benga kana ya entertainment, nĩkwĩthaa challenges sya etu asa, eka tũmete etu asa. Wĩsĩ handle ata, wĩsĩ handle ata? Bearing in mind that we young in age, na nĩwĩthĩĩtwe ũivuma nesa vaya, nĩtwĩsĩ inbox yusũĩte kũsũa. Andũ asu wĩmasũngĩa ata? Bearing in mind that nũkwenda ũma protect, nũndũ nĩ mafans maku. Yeah. So, nũkwenda ũmasũngĩe naĩ ũma disappoint, wasye mafans. So, how are you doing it? What you do, no mpaka as a person, all now, no mpaka wĩthĩe na principles, and you make it very clear from the start that nyie ninyo, na I'm a family person, na I can only appreciate you as my fan. Twaĩle ũvĩtũka. Wamina ũ make things clear, ona wĩthĩa yu na family yaku me at peace, mesĩ this is a principled person, hii yake ni kazi na anaheshimu kazi yake. Unye, I don't, nditanĩaa down mafans, eh, but ve na ila boundaries, nĩtwaĩle ũvika ũu. Wĩ fan, na nĩngũ appreciate wĩ fan, lakini twaĩle ũvika. Any friendship ama association yaĩle kwĩthĩa na limits. Kũu wamina kwĩthĩa wili ũũ ona wethĩa issue. Yeah. Mashabiki maitũ ala maũkũlya, mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, namba ĩla ũtonya kwĩtha maybe mũmũ reach nayo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa wĩna kyalĩ, nũkwenda ũmwĩtĩa ka event vandũ, nũkwenda ũke mũkũne shughuli nesa. Maybe ũtonya ũmanenga namba yaku direct kana nĩ ya manager? Nĩmanenge namba ya studio. Ya studio. Ĩla twĩthĩaa, ĩla tũtũmĩaa mũno mũno for bookings and all that. Nĩ 0743 929 287. 0743 929 287. Ĩsu wakũna no ũngwate. Na kũlingana. Na mũnena. Rate card yaku, range yaku ma mbesa siana to siana? Ĩsu twaĩle discuss na mwene depending on nĩ va tũthi, nĩ kyalĩ kya mũthemba mwaũ. What factors to consider? So mũndũ angũnĩa simũ ndũkakwate. Yes. So mashabiki maitũ, ũketha wĩna kyathĩ, by the way, na nũkwenda kwĩtya mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka na timu yake, nĩwoka mũtumbuiza vau, akũna very clean content, by the way. So support kamwana kaka kuya kwitũ, by the way. So mashabiki maitũ nĩtwĩsĩ mwĩ andũ ma vata piũ na mwĩ andũ ma kĩtumi. So mũndũ ũkwĩtwa Mwalili, for the first time, nĩnĩsĩ kũlyo ĩno ndwakũlwa nĩ mũndũ. What is so unique in you that aini ala angĩ makwina the same type of content na ĩla ũkwĩka, vena difference? No ũndũ nĩwetete kana mbathi syakwa syĩthĩa mũno sya praising myself, kana kwina o syĩndũ ila sya kawaida. I want to change the society through my music. Andũ wĩthĩe methukĩĩsya wathi wakwa nĩ wa kũthuthya, nĩ wa kwĩkĩa vinya, nĩ wa kũcorrect, nĩ wa kũtaa. That is the line I'm taking. Kwoou nyie ndi in competition with anybody else. Nĩ focusĩte na kwina mbathi syĩ kĩtumi, kana syĩte mbathi syĩ kĩtumi. Yes. Yes, na anyway, mashabiki maitũ, katika comment section, etha ve mũkũlyo mũkona mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior ũtanetha anatũsũngĩa nesa, nĩenda mũmaandĩke vau. Nĩkwĩtha ngũmũmantha nyie personally, nĩnĩsĩ kwake. Nĩkwĩtha ngũmũmantha personally, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwathi kũsũngĩa makũlyo. Nĩ kyaũ kĩla mashabiki maitũ kana mashabiki maku matethaa mesĩ kũkuhusu na nũkwenda ũmatavye mũthenya wa ũmũnthĩ? Kĩla andũ matethaa mesĩ kũnihusu. Ve kĩndũ kĩmwe matethaa mesĩ na nũkwenda ũmatavye ũmũnthĩ? Nĩthĩaa roho safi. Nĩthĩaa roho safi tu. Ndi ũndũ na mũndũ. Na ndi vata na issues mbingĩ. Nendete kwĩthĩwa nĩ o vamwe na andũ na kwĩka o nesa. Na, yani peace, nĩnendete peace of mind na I take time to meditate. Nĩ meditate mũno. Yeah, so isu no wĩthĩe no syĩndũ andũ matesĩ. Nĩtekeaa time kũ meditate and project syakwa mũno mũno isitekeaa time nũndũ wa meditation. I want to do something. Ndiĩkaa syĩndũ in a rush. Ona wathi wa historia, ti wa ĩvinda ĩno nalĩ, no nekalaa kidogo. So, nĩtekeaa time na maũndũ. Na nĩnendete kwĩkala na andũ nesa. Nĩenda ũtinĩe ma sponsor ma band. Mevo. Mevo, nĩsĩ mevo. Nĩsĩ mevo. Mũndũ ta Shedi Bigman. Ve mũndũ wĩtawa Deno. Kuna ni wengi sana. Mevo mengi mashabiki makwa actually. Aingĩ, twasye 92% kana 93 men support ya personal. Kũu ndimatalaa onthe, ngamina ve mũndũ wĩtawa Ken Mũlinge. Yani ni wengi, niko na mpaka wasee wako States. Niko na jamaa anaitwa Richard, ako Ohio. Niko na jamaa anaitwa Innocent Musyoka, ako pia US. Ni wengi na siwezi, nawashukuru wote. Na ndimatalaa onthe ngamamina. Ala ndanaweta pia wajue nawatambua sana and I appreciate. Ve collabo, ve collabo, ve na mpango wa collabo? No nende collabo mũno, lakini naĩle consider a few things. Twinĩa kyaũ, na mwini ũsu twaĩle kwina collabo nake no kwĩtĩkĩla twine clean content. So if it's clean content na I feel tutaifanya. Okay. Yeah, na ngũtũngĩwa Ngai mũvea nũndũ nũnengete uwezo, niko na studio. So anybody out there mwenye ako na kipaji, anataka ku record, wĩna mbathi syaku na no akwamie ndwĩsĩ ũka record, just reach out to me, tuone vile tunaweza saidiana. Niko na studio pale Kitengela. The same number inaweza tumika for bookings and all that. Yeah. Ũmũnthĩ wane opportunity, wane opportunity between Alex Katombi na Alphonse Kioko, mũndũ kwĩtwa Maima. Ũkewa just choose one, mwĩke collabo nake, ũchoose ũ, na nũndũ wa kyaũ? Onthe nĩ mabeshte makwa. Yes. Ma vakuvĩ. Nĩnĩsĩ. Ũũ nĩ movania onthe. Kĩla mũndũ verse syake. Tuko na onthe. Yes, sir. Shabiki maitũ no mwĩw'a, so collabo ĩla next tũkwenda, ithuĩ na mashabiki twĩna collabo ya mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, Alex Katombi, mena mũndũ ũkwĩtwa Maima, me atatũ nĩ kenda kuona collabo. Lakini nasya katika statistics sya videos sitũ sya Ũkambanĩ, wa compare video sitũ sya Ũkambanĩ kana content yitũ ya Ũkambanĩ na content yitũ ya, na content ya andũ ta Ekũyũ. Ekũyũ nĩ ta methĩĩtwe mayĩka nesa mũno katika, ona mafans moo ta methĩĩtwe maima support mũno. Nĩ kyaũ mũtakwĩka? Nĩ kyaũ kĩu unique mũtakwĩka andũ ala Ekũyũ makwĩka? I think no mentality ya wathi wa Ũkambanĩ twaĩle ũmĩsenzya. Wĩthĩa andũ mesĩ wathi wa Ũkambanĩ no wĩthĩe wĩ clean, kĩndũ kya mbee. Ekũyũ mũno mũno mainangaa vulgar language and all that. Nĩmainaa mũno mũno clean content, makwina mbathi sya wendo. Me ndũũ mũno, masapotianaa. Kwoou, kya mbee kĩla twaĩle kwĩka Ũkambanĩ nĩ kwamba ũsenzye content ya Ũkamba wĩthĩe nĩ content yĩtĩkĩlwa. Twekane na kumangana, twekane na kwĩkathĩĩa, kũkathĩĩa nzovi, miraa, starehe. Ũsĩ ũmũnthĩ naĩle kũkĩla yu ngũlika studio ngwasya, ngũtunga wathi, wasya Roba, Roba ndadungaa mbee wakwa. Na ũsu ũtw'ĩka wathi, ũsu wathi wa Ũkambanĩ. Mwana ũsu ndekĩaa ngũa mbee wakwa. No ũsu ũtw'ĩka wathi, yu ũndavye with that kind of music. Nĩ kyaũ kĩtuma ona Akamba mbene mateka ũtũ support? Akamba nĩmanoete nĩ kwĩthukĩĩsya mbathi imwe twinaa. So it's upon us, na mũno mũno ala upcoming. Ũndũ wĩsĩ ame amelelo moo kũmatavya ve No, imew'aa, imew'aa, imew'aa. They mew'aa, mew'aa that we need to change content kana ĩtĩkĩlwe na makwa appreciate more. Yeah. Yes, nĩkwatya ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma vala ve mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior. Na nĩmũtavisye Mwalili Junior nĩwe mũeni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way. Na nĩtwĩtha tũikũna story, story, story nzeo mbĩo. By the way, tũthekete kũno nĩguo valũka, lakini anyway, nĩmũnosya Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. So, etha ndũatĩĩte mũndũ ũkwĩtwa Mwalili Junior, semba katika YouTube channel yake, make sure nĩwa subscribe. Subscribe mbaitũ nĩ kenda tũsĩkwĩthĩa nĩtwa support Ũkamba. Twa support kamwana kaa kakwitũ, nĩ kamwana kaendee kwĩka nesa na inĩsĩ one day, one time, tũkesa kũũngama ũu twasye we are really proud of Mwalili Junior. So, mashabiki maitũ, twĩke ũndũ twĩka. So, mũndũ ũkwĩtwa Mwalili, twĩminũkĩlĩlya, ũtonya ũtavya mashabiki maku metele kyaũ nendĩ? Mashabiki metele good music, ndimatavya nĩndĩ, lakini ndiĩkalaa mũno ndaumya wathi. But ndikwenda kumya wathi for the sake of kumya wathi. Wĩkalile mũno twinĩe ũkwina for the sake of it. Nenda kũ take time o ĩla enough ndonya kũ come up with something. Ĩla methukĩĩsya nĩmakwĩw'a creativity, nĩmakwĩw'a a good message, kama ni video, ni video zuri. Kwoou ndimatavya nĩndĩ, lakini metele o good music. Yeah. Yes, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Mwalili Junior, na nũndũ wa masaa nĩwe producer aimbĩa masaa nĩ masemba, twenda ũmũtiĩla ũ mashabiki maitũ, na tũmwĩa Mwĩai atũnenga kwĩtha vamwe nenyu, nĩtũkwĩtha tũikomana wakyumwa ũkĩte kĩlungunĩ o ta kĩno, o vano vaitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ proper. So my Kamba people, my fans, na mafans ma mũndũ kwĩtawa Mwalili Junior, twenda mũtiĩla vau na tũmwĩa nĩtũmwendete, and may God bless you, may God bless Kamba Nation. Bruce!